Helo, fy enw I yw John Williams. Swyddog pwnc ydw I, a dwi'n gyfrifol am tygau mathemateg yn Cybac. Bydd y cyflwyniad yma yn rhoi trosolwg o'r manolebau newydd ar gyfer tygau mathemateg a tygau mathemateg rhifedd yng Nghymru i'w haddysgu o Fedi 2015. Yn y cyflwyniad yma, byddaf yn rhoi trosolwg o'r ddau tygau newydd. Bydd hyn yn cynnwys strwythur, asesiad, cynnwys, amcanion asesu, trefnu cyfathrebu ac ysgrifennu'n fanwl gywir, mathau newydd o gwestiwn. Byddaf hefyd yn edrych ar adnoddau sydd ar gael. Yn 2012, awgrymiadau'r adolygiad o gymwysterau i blant oedran 14-19 yng Nghymru oedd cael 2 tygau yn asesu mathemateg yng Nghymru. Mae tygau mathemateg rhifedd yn adeiladu ar y lefelau disgwyliedig o rhifedd ar ddiwedd cyfnod allweddol 3 drwy'r fframwaith llythrennedd a rhifedd. Y mae hefyd yn asesu'r fathemateg fydd dysgwyr yn ei angen mewn bywyd pob dydd, yn y byd gwaith a mewn meysydd cwricwlaidd cyffredinol. Bydd tygau mathemateg yn ehangu ar agweddau o fathemateg sydd eu hangen ar gyfer astudiaethau pellach mewn mathemateg, gwyddoniaeth neu dechnoleg. Gwahoddwyd yr holl fyrddau dyfarnu sy'n cynnig cymwysterau cyffredin i fod yn rhan o ddatblygiadau manolebau newydd neu ddiwygiedig i Gymru, ond dim ond Cybac penderfynodd derbyn y rhaglen yma o waith. Mae Llywodraeth Cymru wedi dweud taw dim ond y manolebau newydd neu diwygiedig a ddatblygir gan Cybac fydd ar gael ar gyfer y sector ac yn helir yng Nghymru. Mae'r manolebau ar gyfer tygau mathemateg a tygau mathemateg rhifedd ynghyd â'r deunyddiau asesu enghreifftiol ar gael i lawrlwytho o'r wefan. Mae strwythur y ddau tygau newydd yn wahanol i strwythur y tygau cyfredol. Rwan fe fydd yna 2 haen, haen uwch, haen ganolradd a haen sylfaenol. Fe fydd arholiadau'r haen uwch yn targedu graddau A serenog i ec, yr haen ganolradd yn targedu graddau B i E, a'r haen sylfaenol yn targedu graddau D i G. Fe fydd y 2 tygau newydd yn llinol. Mae hyn yn golygu y bydd y 2 uned ar gyfer un cymhwyster yn gorfod cael ei sefyll yn yr un gyfres arholi. Mae'r cymwysterau llinol ar gael yng nghyfres haf a thachwedd pob blwyddyn. Mae cyfres tachwedd yn agored i bob ymgeisydd. Mewn un cyfres arholi, mae'n rhaid i ddysgwyr sefyll y 2 uned o'r un haen ar gyfer un cymhwyster, ond gallen sefyll y cymhwyster arall mewn haen gwahanol. Enghraifft, gallen sefyll mathemateg yn yr haen sylfaenol, ond rhifedd yn yr haen ganolradd. Caiff y 2 gymhwyster yma eu dyfarnu am y tro cyntaf ym mis Tachwedd 2016. Mae'r 2 gymhwyster yn cyfri yn y system newydd o sgorio pwyntiau wedi chapio, sy'n seiliedig ar 9 cymhwyster o 2017. Gallwch ddod o hyd i fanylion pellach ar fesuriadau perfformio ar wefan Cymwysterau Cymru. Ar gyfer y tygau mathemateg a tygau mathemateg rhifedd, mi fydd yna 2 arholiad ysgrifenedig. Bydd uned 1 yn uned digyfrifiannell a bydd uned 2 yn uned lle caniateir cyfrifiannell. Ar gyfer yr rheinau uwch a chanolradd, bydd hyd bob papur yn 1 awr 45 munud a bydd bob papur yn cario 80 o farciau. Yn yr haen sylfaenol, bydd bob papur yn 1 awr a 30 munud ac yn cario 65 marc. Mae'r papur digyfrifiannell yn werth 50% o'r cymhwyster ar gyfer tygau mathemateg ac ar gyfer tygau mathemateg rhifedd. Mae'r papur digyfrifiannell yn werth 50% o'r cymhwyster ar gyfer tygau mathemateg ac ar gyfer tygau mathemateg rhifedd. Mae'r papur cyfrifiannell yn anwerth 50% ar gyfer pob cymhwyster. Ar gyfer y tygau mathemateg rhifedd, prif bwyslais y cynnwys fydd rhif, mesur ac ystadegaeth, ond fe fydd hefyd rhai agweddau o algebra, geometreg a thebygolrwydd.
Ffocws yr asesiad yn y tygau mathemateg rhifedd fydd i roi'r cynnwys uchod mewn cyd-destun. Ar gyfer y tygau mathemateg, bydd holl gynnwys tygau mathemateg rhifedd yn cael ei gynnwys eto, ond bydd y prif ffocws ar yr algebra, geometreg a thebygolrwydd ychwanegol. Ffocws yr asesiad fydd sgiliau gweithdrefnol mewn sefyllfaoedd sydd heb gyd-destun, neu gydag ychydig o gyd-destun ar gyfer yr holl fanyleb, ond hefyd i roi'r cynnwys o algebra, geometreg a thebygolrwydd mewn i gyd-destun. Bydd disgwyl i ymgeiswyr sy'n cael eu cyfrestru ar gyfer tygau mathemateg fod yn gyfarwydd ar wybodaeth, y sgiliau a'r dealltwriaeth sydd yn tygau mathemateg rhifedd. Yn gyffredinol, nid oes llawer o wahaniaeth yng nghynnwys cyfuniad y ddau tygau o gymharu â'r tygau llinol ac cenedl cyfredol. Er hynny, mae yna ychydig o gynnwys ychwanegol. Mae'r rhain yn ymddangos ar y sleid yma. Y cynnwys newydd fydd yn cael ei asesu yn y ddau tygau newydd fydd diagramau fen, dimensiynau, samplu, plotiau blwch a glewin, AER APR, hafaliadau llinellau perpendicular a mynegu trawsfudiad fel vector colofn. Nid yw'r amcanion asesu ar gyfer tygau mathemateg a tygau mathemateg rhifedd yn wahanol iawn i'r amcanion asesu sydd yn y tygau llinol ac unedol cyfredol. Ond, yn dibynnu ar pa tygau rydym yn edrych arno, mae pwysoli yr amcanion asesu newydd yn wahanol. Mae amcan asesu 1 yn ymwneud ag ymgeiswyr yn galw i gof a defnyddio eu gwybodaeth o'r cynnwys penodedig. Mae hyn yn golygu y bydd angen i ymgeiswyr fedru galw i gof a defnyddio ffeithiau a chysyniadau mathemategol, galw i gof a defnyddio dulliau mathemateg safonol, dilyn cyfarwyddiadau uniongyrchol i ddatrys problemau'n cynnwys trefnau arferol. Ar gyfer y tygau mathemateg rhifedd, bydd hyn yn werth 15 i 25% o'r marciau sydd ar gael. Ar gyfer y tygau mathemateg, bydd hyn yn werth 50 i 60% o'r marciau sydd ar gael. Y rheswm mae'r pwysoli yn llai ar gyfer tygau mathemateg rhifedd yw mae prif ffocws y tygau mathemateg rhifedd yw roi'r fathemateg mewn i gyd-destun. Mae amcan asesu 2, fel ar hyn o bryd, yn ymwneud â dethol a defnyddio dulliau mathemategol. Yn y tygau mathemateg rhifedd, mae hyn yn golygu dethol a defnyddio dulliau mathemategol mewn amrywiaeth o gyd-destunau. Oherwydd mae hwn yw prif ffocws y tygau mathemateg rhifedd, bydd y pwysoli yn uwch ar gyfer amcan asesu 2. Bydd y pwysoli yn 50 i 60%. Er hynny, yn y tygau mathemateg, bydd y pwysoli yn 10 i 20%. Mae amcan asesu 2 yn ymwneud â dethol a defnyddio dulliau mathemategol, felly bydd angen i ymgeiswyr fedru dethol a defnyddio'r fathemateg a'r adnoddau sydd eu hangen i ddatrys problem, dethol a defnyddio dulliau mathemategol i ddatrys problemau amalgam, ansafonol neu anstrwythuredig. Gwneud penderfyniadau wrth ymdrin â thasg benodol. Er enghraifft, dewis sut i arddangos gwybodaeth benodol. Mae amcan asesu 3 yn parhau i ymwneud â dehongli a dadansoddi problemau a chynhyrchu strategaethau i'w datrys. Ond mae yna rai agweddau ychwanegol o amcan asesu 3 wedi eu cyflwyno ar gyfer y tygau newydd. Bydd angen i ymgeiswyr fedru dyfeisio strategaethau i ddatrys problemau anarferol neu anghyfarwydd gan ei rannu'n dasgau llai mwy hylaw lle bod angen gwneud hynny. Bydd angen iddynt fedru cyfathrebu'n fathemategol gan ddefnyddio amrediad eang o iaith, nodiant a symbolau mathemategol i egluro'r rhesymu ac i fynegu syniadau mathemategol yn ddiamwys. Bydd angen iddynt fedru llunio dadleuon a phrofion gan ddidwython rhesymegol, dehongli dadleuon neu ddatrysiadau yng nghyd-destun y broblem wreiddiol, defnyddio rhesymiadau a didwythiadau sy'n dod o wybodaeth fathemategol a dod i gasgliadau, a bydd disgwyl iddynt fyfyrio ar ganlyniadau a gwerthuso'r dulliau a ddefnyddir. Pwysoli amcan asesu 3 yn tygau mathemateg rhifedd yw 20 i 30%, lle pwysoli mewn tygau mathemateg yw 25 i 35%.
Yn y ddau tygau newydd, bydd ymgeiswyr yn cael eu hasesu ar ei gallu i drefnu, cyfathrebu ac ysgrifennu'n fanwl gywir. Mae hyn yn debyg i'r asesiad o ansawdd cyfathrebu ac ysgrifennu. Dyfernir 2 farc ar bob papur arholiad ar bob haen am asesu, cyfathrebu, trefnu ac ysgrifennu'n fanwl gywir. Bydd y marciau hyn yn ychwanegu at y marciau a ddyranwyd ar gyfer y fathemateg. Dyfernir 1 marc am gyfathrebu a threfnu. Dyfernir y marc arall am ysgrifennu'n fanwl gywir. Mae hwn yn ymgorffori'r defnydd cywir o iaith, gramadeg, atalnodi, sillafu a nodiant mathemategol. Bydd y cwestiynau hyn yn cael eu dangos yn glir ar bob papur arholiad. Mae'r ddau tygau newydd yn cynnwys rhai mathau o gwestiynau newydd. Fe fydd yna cwestiynau aml ddewis, fe fydd rhai cwestiynau rhesymeg, cywir ac anghywir, a bydd yna gwestiynau hirach lle mae'r gwybodaeth i gyd wedi'i roi ar ddechrau'r cwestiwn. Bydd hyn yn digwydd yn enwedig yn y tygau mathemateg rhifedd. Mae yna amryw o adnoddau fydd ar gael i gefnogi a ddysgu'r ddau tygau newydd, gan gynnwys ail set o bapurau enghreifftiol yn cynnwys canllawiau athrawon, adnoddau cefnogi a gymisiynwyd gan CYBAC, adnoddau cefnogi a gymisiynwyd gan Llywodraeth Cymru, cronfa o hen gwestiynau CYBAC. Mae yna amryw o wefannau y gallwch edrych ar. Gwefan adnoddau CYBAC, adolygiad arholiad ar-lein, a dadansoddi canlyniadau ar-lein. Mae manylion am rain ar y sleid nesaf. Rydym hefyd yn danfon bwletinau e-bost rheolaidd sydd yn rhoi'r wybodaeth bwysig ddiweddaraf ac eitemau newyddion. Os oes gennych unrhyw gwestiynau ynglŷn â'r tygau newydd, yna peidiwch oedi cyn cysylltu â ni. Mae'n manylion wedi ei rhoi ar y sleid yma.